go le bhile as roch smog bhí mu feic an na tiche agus bhí na éróg a thuas a bhár na simléir casta timppla go leor go nuachas agus gur a cormór san éróg agus gur sé teorí I dro Cruachmhairda. Siad gasúid na háite tí muid go scoil sa lorna, scoil bhrán nó Mhuinseo. Joe Suag? Murid. Can tell him talk? Ja, gewoon. Huh? Muid a chua an stáisiún bradach ar an nuair ar a smog. bpríosún sa báper Faoi. Agus lár na mháireach, nó beidir gálána ghé, bhí Charlie Haughey ina híiseach. Agus lé sé an físa sa báper. Agus go réir mar a chóla mise, lé sé ruan á bric, bhí na phríomhfeidhmeannach údarás na Gaeilteachta, agus díotha Charlie Haughey céir é seo ra smog, ceirtar ar seol, agus bhí na ruán dó, méid óla sé bhéige, agus is cosol gorúirt Charlie, I bhéadach sib túrascail go chinál cín sa chuir fháil. Nis bu dhéon dal an cín freisin. Bhí rianta na daine a tháinig isteach sa feachtas náisiúnta teilifíse a bunaíodh in éideoch nócha. Bhí rianta chob agus beidir go siad beganí neamhrasach faoin tidal seo teilifís na Gaeltachta, agus gur ceap siad beidir go rud ró cún a bheith an, agus gur creaad an Gaeltacht amháin agus díirí an Gaeltacht amháin a bheithse. So thochraí mar nach é sin a bheith muid I ggéire, ach a meach muid I ggéire stáisiún teilifíse creaad an náisiúnta ach lonathe san Gaeltacht. Bhí sé sin bonúsach den rud a bhí óing. Is an stochracht ar bunaíodh deagrí mar riint crunethe imláit lí a bhí cruinú amháin I Muswells mar hampla agus dír mar ar na teachtaí dála sa dáil tíocht tresna go Muswells go bléach muid an rud agus go ninseoch muid gób céir a bhí gceist agus tháinig chartar scór teachta dála tresna agus chuir siad an spéis rud agus bhí doscail sé sin is dóch an dorascóing agus go bhí mar ná golráisi grínta na daine sin a ríist. Agus caiim rá chuir sé aníontas ormsa cé có éascas a bhí sé stochracht a dhéanamh ar chuid na polatóirí. An chuid is máchab bhí an spéis a scéal. Ag an cruinne seo a bhí a gcuin lemar ag an chuin. Fléimar na héile a bhí a gcuin agus na féidirachtaí a bhainle. Agus go dtí an lá sin bhí mar a phlé an tamar fad faoi aircóir nó náircóir go mbeadh bailach teilifíse ann. Ach ag deir an crunethe leabhar Michael Grant agus dúirt sé má bhunaítear TnaG an bhliain se thugging nó I gceann gá bhliain agus mura féidir freastal ar an tír ar fad ag an tús an meic sibh mí hásta fhí sin. Agus bhí cúigear a gcuin ar an dosrucht agus bhí tost omláin ar fatí ba 10 second ar Daimhna den mórd. Mar sin I chéadúir gur duine ar bith gur leabhar sé faoin na fáibhní a bhain le bunú na seirbhíse. Go dtí sin hí na haragántaí agus an phléir fad a bhí a gcuin agus an díosport a fad faoi ar chóir nó náircóir bailach teilifíse a bhunú. Ach seo an chéadúir gur duine ón munaíoch nó an establishment nó an gáras conas go bhéid fí fáib a bhaineann le bunú na seirbhíse a tharú agus nuair tháinig mar amachchas an cruinniú sin bhí mar go léir rinca timp an áide mar thuige mar go raibh mar sé céim olmhór a thógáil an ná sin. Tháinig ahrú rialtais is cinnte go raibh a gceist ag máirigh ag an chuin bailach teilifíse a bhunú agus bhí an reachtaíocht réitethe cé agus bhí takeíocht an rialtais feachtaigh chuige sin agus go míábharach hepar an rialtas ag an am sin. Agus caiim rá go raibh mar ansí chéile ag an bhainte sin mar ceapar mar beidir go raibh an nóméid caiilte. Tá mulla I dul de bharigh ag an chuin go chuirsaí an bunobair isteach in san rud agus sa deireadh ní leon dabhfaí ach gur ag Michael D a rinne cinenne agus is leisú de cheasaí an tahantas a gcónaí gur é a bhunaigh I bailach teilifíse Gaeilge. Bhí sé de privléad agam an tógra a stúrú tríd an réaltaí. Is mise sinnéad mí chuir. Tá mé mar hasamhainte ag ceann áras TnaG, imeall na tíre ar imeall na cheorpa agus muid I gcraoláir a Gaeltacht Chonamara. Díogh nacht, is mise Gilíní Chealaigh agus is mise Gráine Seoige. Mar a nacht, ike oscailte TnaG. Is stoilm gur éocht atá in TG Cahar mar stáisiún. Ní éitamis a howlú
scór blian ó hin, go mbeadh rudaí chomá agus atá inis, go mbeadh 6 go 7 nuair lig de chláir go Gaeilge á gréile in aigen lei 7 lá sa teachtain, agus go mbeadh caighdeán cóthard ins na chláircha, mar ní léon dead faoi ach go bhfuil súil eile curtha ar fáil ag TnaG martá i mana an stáisiún, ach ní dóilm gur creide mar é, go dtí go bhacha mar é, ihe hauna an ihe bhór sin agus muid ar fad ag cordamh 10 ní 8 7 go dtí go dánig teilifís na Gaeilge ar an air. Mar go bhfuil taobh sí mara ag techt díreach in na bhógraí seo. Nis cámad súil ar chusaí aimsire. Ní mailam narid gon bhébachas agus gon leidachas seo a bhíon saoil. Go mbeannaí dé chu nearttíamsachta agus crack fós le heachtain sin seo an nacht ar TnaG. Ní héanach mailam a bheith breanta bhfuil chuide gona babes, ach tá sé sin ar chulistáisiún teilifíse. Agus an rúte faoi súil eile. Más súil eile é chafiháid níos mó macht na bhíonna. A cháirde Gael, fanigí lam! I bhéach sé go béirda bheith háin sa deire, stáisiún i bheitchaid California a bháin ghfuil rion Gaeilge á labhairt inis agus a ríist ríide go lá. Siomar tá sé gealta amórach ag meán lei hartí. Is bearad mítar na Gaeltacht agus na Gaeilgeoirí bretha eiceal ar a scálan agus iad bpríomhúr agus spéadúil agus churlathaíon tachatab nústá ag locht teilifíse áit behead a dam. Caimé rá bhfuil mise anna hásta gur neacha mé go prísan, gur raibh an sean sin agam, mar thug mé agus thugann daoine eile ar nói takeíocht don éileh like níos mó Gaeilge an teilifís. Well, an tailifh bhí chun ar Gaeilge ná teilifís na Gaeilge. Bhí daoine eile ag leor teilifís Gaeltachta péisceil, bhí mis ag leor níos mó Gaeilge ar an teilifís. Níl buint ag leis an rud a rinne demlíon ó hin leis teilifís bradach. Aim eile ar fad a bhí agin. Bhí mar éirí teilifís phobal a bhunaíodh ins nGaeltacht. Ní hinnatá gestan is teilifís náisiúnta chuide in Gaeilge atá arsúlan hin, agus tá sé bra ar fógraíocht. Tá buiséad anna bheog ag TnaG. Thart ar 5 milliún. I gcomparáid le teachtas 5 milliún in ag na bliana ag RTE. Tá TnaG a chur amach. Iad a 5 agus 60 fan géad dá churas amach tá sé go amach an Gaeilge. Agus is ceapan go mirúilte. Dámar ruda gur cholín RTE an dúlgus a bhí orb i linn na Gaeilge. Seans nach méach éon stáisiún bradach ar os moch in 1987, agus seans nach méach éon stáisiún teilifíse tre Gaeilge inis, mar nach méach éon gáis. Ach os ruda ná cholín siad an dúlgus a bhí orb. Freistal ar an Gaeilge, agus ar pobl na Gaeilge, agus ar phobal na Gaeltacht a freisin. Bin an fá ar a gá stáisiún bradach a chur bunaíodh os moch, agus as a dánig an stáisiún teilifíse taingin inis. Morach ag 5 sé mo leich specialta le Sarah Ann O'Neill an seir TnaG bigí linn.